Friend song, chwng jotono sai mano, chini Tripura hasteni rajakhor eba rajdhani wngkha Aguli eba Agartala. Obono o hasteni jotoni sai town kotor. Tinini o video o Tripura ni rajdhani Aguli eba Agartala ni kokrokno kaham khe sai manlaianw. Chini achaima haste Tripura ni rajakhor wngkha Aguli eba Agartala. Obo hasteni Cachar eba Ata district ni bisingo West Tripura district o khopjago. Swngcharni 23.84 degree uttor okhangso tei 91.28 degree purbo dragima o khopjago o Aguli. Obo tormani total area hinkhe 76.54 square kilometer. 1941 bisini borok lekhaimani census o Agartala o borok bangmani bebagwi 17,693 jona. 2011 bisi o khe Agartala o borok bangmani 4 lokho 4 jona. Abono rwgwi hisab khlai khe tabuk Agartala o borok bangmani bebagwi 6 lokho 15 hajar swk wngo. Borok kubung wngmani hinkhe 1 square kilometer o 6831 jona borok tongo. Agartala o homan jaga wngma bagwi oro haphung hathai kuchukrok le kwrwi. Somudro level bai obo chukmani 12.80 meter eba 41.99 feet. Twima twisarok hinkhe Agartala twi kochogwi thangnai twima kaisano tongo. O twimani bumung Sajra twima. Abono tabuk Howrah nodi bo hwno. Bubagrani molo o twima twi rung bai khlaiwi Bangla hani borokrok bai bebsa banijyorok khlaio hwnwi bo laibumao swijak tongo. Nobar twibarni kokno sana thangkhe, o hasteo kwchangma jorao 8 degree Celsius ni simi 25 degree Celsius wngo. Koloma jorao hinkhe 22 degree Celsius ni simi 34 degree Celsius tongo. Tripura hasteni alka jagani sai Agartala o taisa tungkugo. Masing jorao belai kwchang phuru phano Agartala o alka jagani bai baksa kwchang thaya. Watwi wamani hinkhe bisio 2146 millimeter swk watwi phaio. Agartala o kok sana hinkhe Kokborok, Kokwanjwi tai Hindi kokrok salaikugo. Khulummung surimung hinkhe oro Hindu rok jotoni sai bangkugo. Education ni bagwi oro kwbangma school tai college rok tongo. Aboni bisingo mung gwnang college rokni bumung wngkha Maharaja Bir Bikram College, Bir Bikram Memorial College, Women's College, College of Fisheries, Tripura Institute of Paramedical Science, Tripura Institute of Technology, Women's Polytechnic, Sachin Debbarman Government Music College, Agartala Government Medical College, Holy Cross College, tai Ramthakur College. Agartala ni sak hamnok eba hospital rokni bumung wngkha GB Hospital, IGM Hospital, ILS Hospital tai Debolok Hospital. Agartala ni hotel kotor kotor ni bumung hinkhe Ginger Hotel, Sonar Tori, Hotel Himalaya, Prantik Hotel, Hotel Polo Tower, Hotel Woodland Park tai Hotel Welcome Palace aborok. Berai khirini bagwi naithok naithok thai naina bagwi Agartala o kwbangma jaga tongo. Aborok wngkha Nuyungma eba Ujjayanta Palace, Heritage Park, Nehru Park, Rabindra Kanan tai Rose Valley Amusement Park. Agartala ni cricket tai football stadium hinkhe Tripura International Cricket Stadium, Maharaja Bir Bikram Stadium, Dasarath Deb State Sports Complex, Umakanta Stadium, Arundhati Nagar Maidan, Dasami Ghat Playground tai Astabal Ground. Agartala ni simi alka hachal jaga rogo thangna bagwi Kwcham Motor Stand, Nagarjala Motor Stand, Radhanagar tai Chandrapur Motor Stand no kwbangma malkhung rok manthogo. Phatar haste rogo thangna bagwi hinkhe Badharghat Rail Station tai Maharaja Bir Bikram Airport twi khe thangwi mano. Aguli eba Agartala tabuk Tripura ni rajakhor eba rajdhani phano siri sitini simi Tripura ni rajakhor Agartala o ya. Agi phuru Tripura ni rajakhor ha kwchak eba Udaipur o tongmani se. 1761 bisi o Maharaja Krishna Manikya Udaipur ni rajakhor sewi tabukni Khoyerpur o tubui phaikha. Abono tabuk Aguli Kwcham hwno. Aboni bisi kwdwkma ulo 1901 bisio tabukni Aguli o Nuyungma eba Ujjayanta Palace swnamwi paibaikhe Bubagra Radha Kishore Manikya oro tongphaikha. Aphuruni simi Agartala o borok bangrwrwkna chengo. Rajani amolo bubagrarok swnamwi kwlangmani thairok tabuk phano Agartala o kwbangma tongkho. Abono twiwi o channel o alka video swnamjak tongo. A video no norok naina muchung khe o video ni description o link rwjak 6 number video naidi. Friends song, norok taibo omo hai video naina muchung khe o video no share khlai rwdi tai subscribe khlaiwi ano logi rwdi. Paithago norokno belai belai no hambai video paisogwi nai tongmani bagwi.